Еиуеиԥшым амилаҭ чысхқәа, урҭ рырмазеиразы амастер-классқәа, ахәмаррақәа, аицлабрақәа уҳәа ган рацәала аинтерес аҵаны еиҿкаауп афестиваль. Уи рҽаладырхәит Аԥсны иқәынхо ажәларқәа, аԥсуаа, аурысцәа, аерманцәа, абырзенцәа уҳәа егьырҭ амилаҭқәагьы. Аԥсуа драматә театр ашҭаҿы игылаз апавилионқәа ирыҩналон ауаа маҷымкәа, аинтерес рыманы иахәаԥшуан уаҟа имҩаԥысуаз. Џьара ачысхқәа ргьама рбон, даҽаџьара аԥслымӡ аҟны иршу акаҳуа ржәуан, егьирахь ачаџьқәа рӡуан. Ирбаз-ираҳаз ауаа ныҳәатә гәалаҟазаара рнаҭон. Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи Аџьынџьуаа Реидгыла ахантәаҩы Анна Калиагина ишылҳәо ала, сынтәа афестиваль аформат ҿыц ала имҩаԥысуеит. Иара хацыркхеит ҭагалантәи арт-маркет ала. Арт-маркет аҳәаақәа ирҭагӡаны иӡырган Аԥсны, Урыстәыла, Ҭырқәтәыла, Шьамтәыла руааԥсыра рнапкымҭақәа. Иаҳҳәап, Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аусзуҩцәа ицәырыргеит еиуеиԥшым ашәышықәсқәа рзы аԥсуа нхаҩы ихы иаирхәоз амаҭәарқәа. Ицәамаҭәа аԥсуа ԥҳәыс лыкҿыҩразы иҟалҵоз аба иалху амаҭәарқәа. Иахьа ҳара ицәыраҳгеит аԥсуа нхаҩы ибзаны иҟоу ҳаззырҳәо аԥсуа нхаҩы иҩныҵаҟатәи иҭагылазаашьа, инхашьа, инҵышьа атәы ҳзырбо, аԥҳәыс лусумҭеи ахаҵа инапылхымҭақәа рыла ҳцәырҵит иахьатәи амш азы ҳа. Ара нас ижәбоит, аԥҳәыс лусумҭақәа ҳаԥхьа иқәуп, ижәбоит иуеиԥшым анапылхымҭақәа, ахәымџьарқәа ҳамҭас асасцәа ирылҭоз, ҭацас данааргазтәи илырҭоз аҳамҭақәа роуп. Акыдрышәшәала ари ампахьшьоуп, ԥшьбаны иеимҿаԥо ампахьшьы, зегьы аԥҳәыс лнапала иҟалҵазоуп. Араҟа ицәырган аинтерес зҵоу асахҭан иалху даҽа маҭәаркгьы. Абыржәы иску амаҭәар 19-тәи ашәышықәсқәа рахь иаҵанакуеит. Ашәарыцацәа ӡыржәгас рхы иадырхәон. Иара аӡы анҭоуҭәалак, ашәага-зага еиҳагьы еиҳахон. Аҟәатәи алицеи-интернат асахьаџьеира урокқәа рҿы аҵаҩцәа аус здырулоз рсахьақәа ракәзар, еиуеиԥшымызт. Иахьа ҳара хәахәҭра ҳмааиӡеит, ҳааит баша ацәыргақәҵа дҳарбарц. Ари уажәадагьы ицәырыргахьеит аусурақәа, ахәыҷқәа, алицеи-интернат ахәыҷқәа, рырҵаҩы Илона Баграт-иԥҳа Гәарамиаԥҳа, лареи дареи еицыҟарҵаз усурақәоуп. Рзыҳәа иахьа инырҳәа ҳаргьы ҳхалаҳархәит. Ицәгьала ибзиоуп русурақәа, нас, ижәбоит, арахәыц иалху ыҟоуп, иԥоу ыҟоуп, исны иҟаҵоу, нас, исны иҟоуп, абисерала ахәыҷқәа русурҭақәа ыҟоуп. Рызегьы, нас, ахәыҷқәа зегьы акака иаҿуп, бзиа ирбаны иаҿуп, иргәаԥхоит. Имҩаԥысыз афестиваль хықәкыс иаман ажәларқәа рыбжьара аиҩызара арӷәӷәара. Амилаҭқәа алшара рыман дасу рҵас, рқьабз иаҵанакуа фатәума, шәҵатәума, наплыхоума ацәыргара, рчысхқәа ргьама дырбара. Афестиваль аҿы Шәачатәи актиорцәа ахәыҷқәа рҿаԥхьа алакә ықәдыргылеит. Афестиваль хыркәшан аныҳәатә концерт ала. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.